A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix nanv forv-zeih nyei mienh. Nanv forv-zeih nyei mienh se bun cing gorngv, bun forv-zeih meih nanv wuov dauh mienh bungx hnyouv meih. Bun forv-zeih meih nanv wuov dauh ninh za'gengh a'hneiv meih. Ninh hnamv daaih meih se benx yietc dauh zingx nyei mienh, ziepc zuoqv nyei mienh, zaqc nyei mienh, ninh cingx daaih bun forv-zeih meih nanv orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux mv deix jauv-louc. Ih zanc mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Mbuo Mienh gorngv saaix, saaix tiux, saaix nyanc, saaix mangc. Saaix se i bung fai camv dauh nyei saaix tiux. Mbuo seix tiux, saaix tiux mangc gaax haaix dauh tiux gauh siepv, haaix dauh tiux taux dorngx ndaangc. Naaiv mbuo gorngv saaix tiux. Se gorngv saaix mangc, mbuo saaix mangc gaax haaix dauh nyei gauh henv. Maaih deix mbuo zorqv ndo waav jai daaih borngz jaax, maaih deix mbuo zorqv ndo waav maeqc gaeng daaih borngz jaax. Naaiv se mbuo zorqv ga'naaiv daaih saaix mangc. Fai maaih deix mbuo gorngv i dauh mbuo saaix mangc gaax haaix dauh gauh hiuv gauh camv, mbuo ziouc seix mangc aqv. Naaiv mbuo gorngv saaix, Janx-Kaeqv heuc 晒. 晒 se benx saaix wuov joux waac. Nyungc-nyungc oix zuqc saaix jienv zoux nyungc aqv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo lomh nzoih yietc zungv dingc gorngv gapv doic baaux nzung daaih ceng Yesu. Gorx-youz muoz-doic fai lorh, hnangv deix daaih oc, taux daaih baaux nzung, maiv dungx kangv ziangh hoc ceng Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux nanv forv-zeih nyei mienh. Forv-zeih se benx yietc nyungc dongh dorh daaih kaux jienv. Da'faanh haaix nyungc ga'naaiv mbuo mv oix bun mienh koi, mbuo oix forv jienv, benx ngau nanv jienv gapv jienv fai longc ninh ganh nyei zeih niouv jienv guon jienv, fai zorqv limc ndoh jienv liuz zorqv kaux, zorqv forv aengx kaux jienv yietc nzunc ninh nanv gapv jienv. Oix zuqc longc ninh ganh nyei zeih cingx daaih haih koi duqv nqoi. Forv-zeih benx yietc nyungc jienv nyei ga'naaiv. Forv se benx ninh kuangx, ninh nyei kaux wuov norm hieqv ngau, benx yietc norm nduei. Ninh nyei zeih se benx ndaauv nyei, mbei nyei fai junh nyei. Naaiv se benx ninh nyei zeih. Mbuo zoux yietc njiec heuc, mbuo cingx daaih heuc forv-zeih, forv nyei zeih. Hnangv naaic nor, da'faanh mbuo forv haaix norm faang, forv haaix norm kapv, meih oix koi nqoi, meih oix zuqc zorqv ninh nyei zeih koi. Mbuo mingh zorqv ganh norm nyei zeih daaih koi, ninh yaac koi mv nqoi. Weic zuqc ninh forv jienv, ninh oix zuqc maaih ninh nyei zeih cingx daaih haih koi duqv nqoi. Mbuo nyei ga'naaiv, longc jienv nyei ga'naaiv, jaaix nyei ga'naaiv, mbuo nzengc-nzengc forv jienv, guon ndipc, guon longx nyei. Loz-hnoi nyei mienh maaih deix ninh maaih faang, maaih kapv, mbuo lorz forv-zeih daaih guon jienv. Mbuo nyei biauv, mbuo nyei gen gaengh, mbuo nyei cie, mbuo nyei mbuoqc doic lorz haaix, mbuo oix zuqc lorz forv daaih forv jienv, bun cing gorngv naaiv jienv dorngx jaaix nyei ga'naaiv. Mbuo nzauh heix daaih ninh dingx laaih, mienh haih daaih zorqv mingh. Yaac maaih deix gorngv taux forv-zeih se haaix jangx benx yietc norm forv-zeih za'gengh jienv haic nyei. Maiv zeiz dauh dauh haaix dauh yaac haih nanv duqv forv-zeih. Longc jienv haic nyei jauv, haaix dauh duqv nanv forv-zeih bun cing gorngv wuov dauh se za'gengh benx yietc dauh longx nyei mienh. Se gorngv beiv hnangv meih nyei biauv meih forv jienv, meih mv la'guaih mbuox mienh gorngv, forv-zeih yiem naaiv oc, hitv deix mbuo oix koi nor yiem naaiv. Mbuo mv mbuox ninh mbuo, mbuo bingx jienv weic maiv oix bun ninh mbuo bieqc mbuo nyei biauv. Mv baac se gorngv mbuo ganh nyei mienh, mbuo zorqv forv-zeih bingx haaix, mbuo mbuox ninh mbuo, mingh haaix yaac baac zorqv biauv forv jienv oc, liuz zorqv zeih bingx jienv naaiv. Hitv deix haaix dauh taux biauv yaac koi bieqc duqv nyei. Fai se gorngv beiv hnangv mbuo mingh tengx mienh zoux gong, mienh nyei biauv bieqc ziouv mv yiem, mv baac ninh zorqv forv-zeih daaih bun meih, bun meih ganh koi, bun meih ganh guon, bun cing gorngv biauv-ziouv bungx hnyouv meih. Biauv-ziouv hiuv duqv gorngv meih benx yietc dauh zingx nyei mienh, benx yietc dauh zaqc nyei mienh, benx yietc dauh bungx duqv hnyouv nyei mienh. Hnangv naaic ninh se daaih bun forv-zeih meih nanv. Meih nanv jienv meih maaih leiz bieqc ninh mbuo nyei biauv. Meih ganh bieqc, bieqc liuz meih ganh cuotv, liuz meih ganh guon, meih ganh forv jienv. Naaiv se nanv forv-zeih nyei mienh. Se gorngv meih mingh caux dauh la'benv zoux gong, zoux taux la'benv laengz bun forv-zeih meih nanv, naaiv bun cing gorngv mienh bungx hnyouv meih. Nanv forv-zeih mienh se benx ziouv wuov dauh, maaih leiz koi yaac maaih leiz guon. Yiem Ging-Sou maaih douc, Ging-Sou gorngv, Yie oix jiu Tin-Hungh nyei guoqv nyei forv-zeih bun meih. Meih yiem naaiv lungh ndiev ndoh haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh wuov nyungc yaac zuqc ndoh aqv. Meih yiem naaiv lungh ndiev bungx haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh ziouc bungx wuov nyungc aqv. Ziouv gorngv, Ziouv oix zorqv forv-zeih, haaix nyungc nyei forv-zeih? Tin-Hungh nyei guoqv nyei forv-zeih jiu bun meih. Meih yiem naaiv lungh ndiev ndoh haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh wuov nyungc yaac zuqc ndoh jienv. Meih yiem naaiv baamh gen meih bungx nqoi haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh Ziouv yaac oix bungx wuov nyungc. Bun cing gorngv Ziouv bun naaiv nyungc leiz sienx kaux ninh nyei mienh, bun mbuo nanv jienv forv-zeih. Naaiv nyungc forv-zeih se benx tin-dorngh nyei forv-zeih. Tin-dorngh nyei forv-zeih bun cing gorngv mbuo ganh bieqc bieqc cuotv cuotv duqv nyei, liuz mbuo oix zuqc aengx koi daaih bun mienh bieqc duqv nyei wuov nyungc wuov. Nanv forv-zeih nyei mienh oix zuqc ging jienv hnyouv. Haaix zanc maaih mienh daaih taux qiemx zuqc bieqc biauv, taux dorngx mbuo oix zuqc koi gaengh bun ninh mbuo bieqc. Mbuo mv haih muoqv ga'naaiv-jaaix dingx laaih. Mbuo yaac mv haih la'guaih dorh haaix ndau ga'nyiec haaix nyungc ga'naaiv nyei mienh bieqc daaih. Mbuo nanv jienv norm forv-zeih, mbuo maaih leiz ndoh yaac maaih leiz bungx. Sienx Ziouv nyei mienh, Ziouv bun hatc maaz bun lingc mbuo. Yesu ganh hnangv deix naaiv gorngv, ninh gorngv, Yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv hatc maaz fai yietc zungv lingc, Ziouv bun yie daaih. Hnangv naaic yie aengx jiu njiec bun meih mbuo. Yiem naaiv lungh ndiev, meih mbuo duqv liuz mv deix lingc, duqv liuz mv deix hatc maaz, meih mbuo zuqc cuotv mingh maanc guoqv maanc fingx mienh, maanc nyungc waac gorngv taux kuv fienx nyei jauv bun ninh mbuo muangx. Tin-dorngh nyei forv-zeih yiem jienv meih nyei buoz. Meih mingh taux haaix meih duqv koi wuov dauh gaengh heuc mienh bieqc nyei fai? Meih mingh taux mienh nyei dorngx, mingh taux meih nyei muoz-doic nyei dorngx, meih mbuox joux ninh mbuo nyei fai gorngv, Tin-dorngh nyei gaengh yiem naaiv, meih gunv ga'naaiv bieqc. Fai mbuo duqv daaih nanv jienv daaih daic nyei mv mbuox mienh, gamh nziex dangh mienh hiuv, gamh nziex dangh mienh caux jienv mbuo bieqc fai? Yesu gorngv ninh jiu bun mbuo mi'aqv. Yiem tin-dorngh, da'faanh mbuo bungx haaix dauh mienh, mbuo jangx duqv cuotv I^yipv Sou nyei fai? Bungx mienh yiem Faalo Hungh nyei buoz-ndiev cuotv aqc duqv bungx. Mbuo mingh zunh kuv fienx nyei ziangh hoc se hnangv Mose zoux gong nor, mingh mbuox yaac mingh heuc ninh mbuo cuotv liuz, ndoh jienv Saadaan geh mienv zoux nyei gong, mv bun ninh kangh zuqc mienh. Mbuo ndoh nor, tin-dorngh yaac caux jienv mbuo dongh dangh ndoh. Mbuo bungx nqoi mienh bun ninh mbuo bungx nqoi daaih liuz daaih lorz Tin-Hungh weic duqv njoux. Ziouv yaac caux mbuo dongh dangh nyei bungx nqoi. Mbuo ndoh hmuangx wuov dauh, tin-dorngh caux jienv mbuo ndoh. Mbuo bungx nqoi mienh bun ninh mbuo haih lorz Ziouv, tin-dorngh yaac caux jienv mbuo bungx nqoi. Yietc jauv dongh dangh nyei daaih dongh wuov nyungc gong zoux. Ziouv bun naaiv norm fu'zei meih mi'aqv. Da'faanh meih hiuv duqv Ziouv nyei mienh, da'faanh meih gorngv meih sienx Ziouv nyei mienh, dongh norm fu'zei se yiem jienv meih nyei buoz, meih haih zoux duqv nyei. Mv baac yiem gorngv meih laengz zoux fai maiv laengz, meih jangx zuqc fai maiv jangx, meih nzaeng nyei fai maiv nzaeng, dongh naaiv hnangv. Nanv fu'zei mienh longc jienv. Mv baac se gorngv nanv fu'zei mienh njapv, nanv fu'zei mienh mv nzauh taux ganh dauh nyei maengc, nanv fu'zei nyei mienh maiv oix bun mienh daaih, bun cing gorngv wuov dauh gaengh aqc duqv noic duqv nqoi, weic zuqc meih ganh nanv jienv mv norm fu'zei. Meih maiv koi, meih yaac mv heuc mienh bieqc daaih, mienh mv haih noic duqv bieqc daaih. Mbuo nanv fu'zei nyei mienh oix zuqc zoux ei bieqc Ziouv dongh waac bun mbuo nanv fu'zei wuov dauh nyei eix, koi nqoi tin-dorngh nyei jauv heuc mienh bieqc daaih. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh dangh oc, mbuo muangx dangh nzung ndaangc. Laengz zingh Tin-Hungh hnyouv jangx beiv hnangv dongh koi, maaih hnyouv korv-lienh oix njoux yie zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en zingh, maiv maaih nyanc cin nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx Ziouv Yesu maaih haaix nyungc bun bungx hnyouv, Njoux Ziouv Tin-Hungh ninh ganh caux mbuo dongh yiem. Maaih baengc nyei hnoi Ziouv ganh oix zorc oix orn hnyouv, maiv zieqv mbuo buangv haaix nyungc bungx bun Ziouv Tin-Hungh. Jomc yaac sueih binc, da'faanh doz hnoi jiex hnoi, muangx doic horpc hingh, maiv maaih haaix nyungc buonc fiev. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih kuinx Ziouv nyei en zingh. Hungh jouv baeqc waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv meih, maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie corc hnamv meih nyei. maiv haaix nyungc kuonx diev. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en-zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv nziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih winh Ziouv nyei en-zingh. Kungx Ziouv baeqc waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv meih. Maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie zorqv hnamv meih nyei. Mbuo gorngv taux nanv forv-zeih nyei mienh oc. Yiem naaiv Yesu yaac gorngv taux Faa^li^si Mienh. Ninh gorngv, Meih mbuo beih zaqc hnyouv njuotv njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh aah! Meih mbuo oix buangh zuqc kouv aqv. Meih mbuo dorng jienv mienh nyei hmien guon bieqc tin-dorngh guoqv nyei gaengh. Meih mbuo ganh maiv bieqc. Mienh oix bieqc, meih mbuo yaac dangv jienv maiv bun bieqc. Meih mbuo dorng jienv mienh camv guon tin-dorngh nyei gaengh, weic zuqc meih mbuo mv bieqc, liemh mbuo yaac mv oix bun mienh bieqc. Mbuo hiuv duqv zien leiz nyei, mbuo mv sienx, mbuo yaac mv ei jienv zoux, liuz mbuo yaac mv njaaux mienh gorngv hnangv deix nor zoux cingx daaih duqv bieqc wuov dauh gaengh, bieqc tin-dorngh guoqv nyei gaengh. Meih mbuo oix bangc ih zanc minc zinh duqv nyei ga'naaiv, zoux nyungc-nyungc weic bun mienh buatc gorngv meih mbuo se ziangh horngh, meih mbuo se guai, meih mbuo se hnamv haic Tin-Hungh nyei mienh, meih mbuo se benx ndau waac kuv mienh. Meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc zoux beih zaangc za'gengh nzueic haic. Oix bun mienh heuc meih mbuo zoux sai-diex. Mv baac Ging-Sou gorngv, maiv dungx bun mienh heuc meih mbuo zoux sai-diex, weic zuqc meih mbuo yietc zungv zoux gorx-youz. Meih mbuo kungx maaih nduqc dauh sai-diex hnangv. Mbuo maaih nduqc dauh sai-diex, se Ziouv Yesu ganh. Mv zuqc bun mienh heuc mbuo zoux sai-diex. Mv baac beih zaqc hnyouv njuotv nyei Faa^li^si Mienh, ninh mbuo oix haic mv deix jauv. Zoux haaix nyungc yaac baac mengh dauh hlo jiex. Zoux haaix nyungc yaac baac oix zuqc duqv mengh ndaangc. Se gorngv beic-ndiev bingx jienv zoux kuv sic, ninh mbuo maiv oix zoux. Ninh mbuo se benx ndau wuov hoqc leiz-latc nyei mienh, hoqc Ging-Sou nyei mienh. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac toux jiex nyei mienh. Haaix yiemc Ging-Sou gorngv taux haaix, ninh mbuo hiuv nzengc. Buih duqv Ging-Sou camv jiex yaac dongh ninh mbuo. Zorqv Ging-Sou daaih nyatv jienv biorngh, sai jienv buoz-seix jaang, naetv jienv gaengh ndaangc, dapv jienv naetv jienv gu'nguaaic biorngh. Ninh mbuo se benx ndau wuov hiuv duqv gauh camv jiex mbu'tong nyei mienh. Ninh mbuo hiuv nyei gauh camv jiex yietc zungv baeqc fingx. Mv baac ninh mbuo ganh kungx zoux norm beih zaangc. Ninh mbuo nyei hnyouv maiv duqv za'gengh zien nyei sienx. Hnangv naaic Yesu daaih gorngv ninh mbuo, mbuo dorng jienv mienh guon bieqc tin-dorngh gaengh wuov dauh gaengh. Mbuo mv bieqc corc mv gaux, mbuo aengx dangv jienv mv bun mienh bieqc. Maaih ziex nyungc ga'naaiv, ziex nyungc sic dongh waac mbuo buatc longx nyei mv baac mbuo haiz mv oix bun mienh. Mbuo buatc naaiv tengx duqv zuqc mienh nyei mv baac mbuo siev mv duqv, mbuo mv oix mbuox mienh. Mbuo oix nzaeng jienv bun mbuo ganh hiuv, nzaeng jienv bun mbuo ganh nyei mienh. Ga'nyiec nyei mienh mv duqv gorngv taux, mv zuqc gorngv taux ndongc naaic go. Dongh mbuo ih zanc yiem jienv naaiv norm lungh ndiev yaac maaih camv nyei. Se gorngv maaih mienh gorngv, O, mv deix ga'naaiv dorh mingh bun haaix dauh haaix dauh wuov oc, fai buatc haaix dauh jiemc ga'naanh gunv bun duqv nyei, mbuo zungv haiz siev duqv bun, mbuo oix zorqv daaih mbuo ganh longc. Mienh gorngv juix mv deix ga'naaiv bun haaix dauh oc, mbuo nyei hnyouv mbuo zungv haiz oix bun benx mbuo ganh nyei buonc nzengc. Mbuo mienh nyei hnyouv za'gengh mauv, mienh nyei hnyouv za'gengh hlo nyei. Hnangv naaic Yesu gorngv, Yiem lungh yiem ndau nyei hatc maaz yie jiu bun meih mbuo mi'aqv. Meih mbuo gunv cuotv mingh zoux njang zoux dang, cuotv mingh zunh kuv fienx. Meih mbuo maaih leiz caaiv naang, caaiv naang-doqc. Mbuo maaih leiz zoux ziex nyungc Ziouv oix tengx jienv meih mbuo zoux. Mv baac ih zanc maaih mienh camv nyei nanv jienv tin-dorngh nyei forv-zeih, mbuo mv bun mienh. Zien leiz mbuo hiuv mi'aqv. Hnangv deix nor zoux mbuo hiuv mi'aqv. Mbuo ganh mbuo yaac zoux deix mv zoux deix, muangx deix mv muangx deix. Mv baac mienh mbuo yaac mv oix mbuox ninh mbuo. Mbuo yaac mv oix bun mienh hiuv. Maaih mienh hnamv a'hneiv mbuo gaux aqv. Mbuo mv oix bun mienh aengx hnamv yaac a'hneiv ganh dauh. mbuo ziouc daav za'eix, mbuo ziouc zoux nyungc-nyungc weic laanh jienv jauv mv bun mienh daaih taux njoux en nyei jauv. Korv-fiqv, hnangv zinh ndaangc yie gorngv taux maaih dauh gux ninh gorngv, kov hoqc sienx liuz Tin-Hungh, haiz njien-youh gormx fiungc aqv, haiz sin heng hnyouv fong nzengc, haiz a'hneiv gorx, gamh nziex gorx dangh mienh hiuv, maiv doic mbuox mienh, oix zuqc bingx jienv mv bun mienh hiuv. Mbuo mienh nyei hnyouv se maaih hnangv nor. Mbuo gaav laaic zoux gorngv, haaix nyungc longx nyei mbuo bingx jienv mbuo ganh duqv, mbuo mv zuqc mbuox mienh. Mv baac Ziouv nyei kuv fienx benx yietc nyungc longx haic nyei fienx, tengx duqv mienh camv nyei fienx, zorc duqv mienh nyei maengc nyei fienx. Dongh naaiv nyungc kuv fienx mbuo zuqc zorqv daaih bun nqoi, taan daaih, lomh nzoih hiuv, lomh nzoih sienx. Maiv dungx nzaeng Ziouv nyei kuv fienx. Maiv dungx zorqv tin-dorngh guoqv nyei forv-zeih bingx jienv, nanv jienv daaih daic wuov, fai guangc jienv biauv gorqv, fai dorh mingh kuangx jienv ndor njongc, liemh mv jangx aqv. Mbuo ganh duqv mi'aqv, baac liuz aqv, mbuo ziouc mv mbuox mienh, mv dorh mienh. Se gorngv mbuo mv maaih hnyouv nzauh taux mienh nyei maengc, mbuo ziouc haih zorqv tin-dorngh guoqv nyei gaengh forv jienv, yaac mv koi bun mienh bieqc. Haaix dauh oix daaih, mbuo caux se gorngv waac haeqv ninh mbuo. Haaix dauh muoz-doic gorngv taux oix caux jienv mbuo bieqc daaih sienx, mbuo caux se aengx lorz naaiv lorz wuov nyei gorngv haeqv jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo maiv doic bieqc daaih. Se gorngv mbuo hnangv nor nanv forv-zeih nyei mienh, mv baac mv zoux ei forv-zeih Ziouv nyei eix, mbuo hnamv daaih taux ziangh hoc forv-zeih Ziouv nzuonx daaih nyei ziangh hoc, ninh oix hnangv deix nor gorngv mbuo. Meih hnamv daaih ninh oix hnangv haaix nor zoux? Mienh muoz-doic aac, meih mbuo ganh seix mangc gaax. Mbuo nanv kuv fienx nyei forv-zeih, nanv ziangh maengc nyei forv-zeih, nanv tin-dorngh guoqv nyei forv-zeih, nanv ndoh hieh guaiv mienv nyei forv-zeih, nanv jienv Tin-Hungh buang waac nyei forv-zeih. Maaih ziex nyungc forv-zeih Ziouv bun njiec sienx ninh nyei mienh. Mv baac mbuo dorh daaih ceix duqv zuqc mienh nyei fai? Mbuo za'gengh jienv jienv dorh daaih longc, jienv jienv dorh daaih bun mienh, fai mbuo siou jienv wuov biauv ipv sui, mbuo mv jangx taux mienh? Tov Ziouv tengx mbuo, mv dungx bun mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, bun mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei ei Ziouv bungx hnyouv mbuo, bun mbuo maaih naaiv nyungc leiz. Gorngv taux nanv forv-zeih se bun cing gorngv ninh bun leiz, ninh bun lingc mbuo haih zoux duqv, haih ndoh duqv hieh guaiv ga'naaiv, haih bungx duqv oix sienx Ziouv nyei mienh, haih zorc baengc, haih zunc hieh ga'naaiv cuotv, haih orn mienh nyei hnyouv. Dongh naaiv nyungc leiz se beiv hnangv forv-zeih. Forv-zeih se benx yietc nyungc lingc, benx yietc nyungc leiz dongh Ziouv bun mbuo mouz laanh mienh. Haaix dauh sienx kaux Ziouv, benx Ziouv nyei mienh, maaih Singx Lingh nqaapv jienv yienx, benx dongh waac duqv njoux nyei mienh, Ziouv bun ziangx naaiv nyungc leiz mbuo mi'aqv. Ziouv bun naaiv nyungc lingc mbuo dauh dauh mienh. Meih ganh nanv mbu'ziex norm, liuz bun nqoi mbu'ziex dauh mienh. Naaiv meih ganh hiuv nyei orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo. Baengh orn nyei yiem oc. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Yie oix ndorm wuov zorng gorqv muoz, meih zuqc fongv gaanv bun tin-dorngh, dangh ziex nyei ga'naaiv maiv mengh, dangh naaiv nor zorngv horpc tin-dorngh. Yie oix ndorm wuov zorng gorqv muoz, meih oix zorqv wuov zaang tin-dorngh, longc lingc wuov caux zien nyei leiz, dangh naaiv nor zorngv horpc tin-dorngh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000.